АллахӀан бу хастам, марша догӀийла, ийманан хьосте. Къематчу дийнахь цхьа нах хир бу шайна хьарам дина шафаӀат дайтарх бихкина. Дикачу нахех долу охӀла, ялсаман чу дахийтча, шафаӀат дойтур долуш ду цаьрга, АллахӀа къобал дийр ду церан иза. Цхьа тоба йоцучаьрга, уьш шафаӀатан охӀлунах хир бац. Элчан, Ӏалайхиссалам, уммато кхечу умматашна тешалла дийр долуш ма ду. Юккъера барам лардеш уммат дина шух нахана тешалла дайта. Элчан умматах цхьа тоба йоцург цара тешалла дийр дац. Шуна хаий уьш муьлш бу? Уьш дер бу неӀалташ дукха кхайкхош берш. Сардамаш духкурш. Къематчу дийнахь шафаӀат дийр дац цара, тешалла дийр дац цара, дӀакъахкийна хир бу уьш. ХӀокху уммат юккъера, оцу доккхачу даржера дӀакъахкийна хир бу уьш, шафаӀат дарха а, тешалла дарха а. ХӀунда? Цуьнан боьха мотт бахьанехь. Цуьнан неӀалте мотт бахьанехь. Цхьаволчо олу: «Ца хууш ма долу соьгара иза, бакъ дац, ца долу». Муххале хьо шайтӀан муьтӀахь а хилла, хьайн мотт бехбе ахь, цундела гӀиллакхаш телхина, неӀалт кхайкхо волавелла хьо. НеӀалт бахар дӀа а ийна хьох, тоба де АллахӀе. Цхьаволчо ша оьгӀазвахча: «Дала нисве хьо, Дала дика де хьуна, Дала хьан делла хьан дог», — олу, ша оьгӀазвахчий доӀа до цо. Ткъа вукхо ша оьгӀазвахча дена, нанна, дедена, денанна, йишина, массарна а дӀакхайкхадо. Цхьаволчо-м шен доьзална неӀалт олу, шен доьзал дена неӀалт олу, доьзал да-м хьо ма ву. Хьо-м хьайна неӀалт кхайкхош ма ву. Цхьаволчо баге етташ, цхьана адаман дена, нанна олу, неӀалт кхайкхадо, вукхо хӀокхунна дуьхьал олу: «Хьайн дена-нанна неӀалт алийта бахьана ди-кх ахь». И неӀалт бахар боьха хӀума ду иза. НеӀалт Делах кхоьруш гӀиллакх долуш дикачу нехан матта тӀехь хир дац. Уггаре вочу нехан Ӏадат ду иза. Ткъа бусулбачу стагана неӀалт алар цӀий Ӏанадар санна ма ду. Цундела, хӀай бусулба стаг, цӀанбе хьайн мотт, гечдар деха хьайна. Ахь ала: «Я АллахӀ, сан кхоллар санна сан гӀиллакх а хазде ахь». Къа хьега цу тӀехь, хьайн берашка хьайгара и неӀалт бахар хьан ца эцийта. Хьан берашкара хьуна хезаш долу вон хӀуманаш цара арахьара чу деана дац хьуна. Хьо волчу чохь хезна ду хьуна царна и, хьоьгара хьаэцна ду хьуна цара и ирча куц. АллахӀа цӀандойла вай дегнаш, вай меттанаш оцу боьхаллех, неӀалтех. Бусулба стаг хир вац оьзда боцу мотт болуш, неӀалт кхайкхош. Дала Ӏалашдойла шу.